Zerdeçalı yalnız tüketme. Karabiberin içindeki piperin, zerdeçalın içindeki kurkuminin emilimini 20 kat kadar arttırıyor. Bal, zencefil, zerdeçal, karabiber ve limon karıştır. Her sabah bir tatlı kaşığı tüket. Nasıl hazırlanır? Yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber ve 10 damla limon. Şifa nedir? Boğaz ağrısı ve öksürük rahatlatır, enerji verir, adet sancılarını rahatlatır. 7-24 sağlıklı kalın.